Taita ndipo ndikulandireni kuchokera pano pa Mgona mu mzinda wa Lilongwe pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP komanso akuyimira chipani chimenechi pa chisankho chomwe chikubwera mwezi wa mawa pa 16 September 2025 ayime pa ulendo umene akuzungulira mu mzinda wa Lilongwe kuyankhula kwa anthu m'madera osiyanasiyana ndipo ulendo umenewu wayamba kumawaku ndipo pakali pano ukupitirirabe ndipo tifotokoze kuti malo ano ali pafupi ndi pamene pali chipata chopita kuja ku Lilongwe Teachers College ndipo mbali nayi ndi pamene pali msewu wopita katikati mwa Mgona ndipo ndi msewu umene umachoka ku area 25 pansewu wochoka ku area 49 kulumikiza mpaka pa Kanengo. Msewu amangoti waku area 25 kamachoka pa Kanengo ndipo ndi pamene paime mtsogoleri wa dziko lino chifukwa pakali pano galimoto zomwe zimakhala pa DPT wa galimoto pamene pamakhala galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino wafika kale pano ndipo nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akwera galimoto ya mpandadenga kuti ayankhule kwa nyanja ya anthu imene yasonkhana pano pa Mgona ndipo pakali pano mayi wa fuko la Malawi kukwera galimoto ya mpandadenga mtsogoleri wa dziko linonso kukwera galimoto manja mwamba chisangalalo chake ndi chimene mukuchimva pansipo anthu kuno kukwezanso manja mwamba kulandira mtsogoleri wa dziko lino pano pa Mgona. Pano ndikusiyeni manja mwa Richard Chimwendo Banda omwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress amene aongolere zonse pano. Atundani Bwana State President takulandirani pano ulemu wanu pamodzi ndi mayi wathu wafuko ulemu wanu. Bwana nthawi yatha mudakali ni malo ena oti mkaponde koma msewu timanena uja tuyamika nawo uja ndi umene mwapondawo akumanga msewu chikwangwani chake ndicho Prem Construction apo chimsewu chake chonona chooneka bwino chimsewu chokuti aliyense wakwa Mgona kandi mulomwe myawo mtumbuka ngoni akumati kangati dziko likusintha ndithu. President uja ndi uyu kuno kuli mwana wanu Esa Shagawa tapatsa moni a president. Kwacha Chakwera jeni maluwa mwamba Chakwera choyambilira bwana ndipeleke ulemu kwa inu Bwana State President Dr. Lazarus Chakwera ndipeleke ulemu kwa mayi wa fuko lino mayi wathu mama Monica Chakwera ndipeleke ulemu kwa Secretary General athu wakondedwa amene tinawo pano bambo Richard Chimwendo Banda ndipelekenso ulemu kwa akuluakulu onse akuchipana amene ali pano. Bwana mundilole ndipeleke ulemu kwa magogo amene abwera pano opitirira 100 kuchokera kuchipala na Fisi constituency. Ulemunso azibusa nonse amene mwabwera malo ano amayi ndi abambo. Bwana ife titamva kunena kuti mukuyendera muno mu mzinda wa Lilongwe tinauzana ndi kumemana kunena kuti tiyeni tikamuone president wathu okondedwa. Bwana mukamanena kuti gemu iyi ndi wajantoliro nzenizeni wajantoliro osapya ndipo mimba simuli bwino. Bwana tikafuna otuluka ife timatuluka ngati mavyete mene mwationera pano. Ifeyo tifuna tiyamikire zabwino zimene matichitira Bwana. Choyambirira Bwana tiyamikire sewu umene tayimapo kaunda chenda wakalodi Bwana. Mukutikonzera sewu umene kuti ukhale sewu wa makono. Tikudziwa sewu umene ukamalizika ifeyo moyo wathu ukhala osinthika. Mabizinesi athu kuti tiyende kuchoka malo ena ukafika malo ena ukhala kosinthika. Bwana mwatipanikiza nazo zitukuko za misewu kuno kuchipala na Fisi. Msewu
1 nde magalimoto adutsana awiri magetsiso pamenepo. Bwana simunatisire pompo tiliso ndi msewu wa senti chenicheni nchiti umene bwana ena adangoti matiraphula inu simudatikwire mwatimangiranso msewu umenewu bwana. Simunangosira pa msewu pokhapo bwana mwadikiranso bridge imene tsopano magalimoto awiri akumadutsana. Bwana kunoko munaonetsetsa kuti mutipatse zofunikira kuti tikhale ukhondo. Bwana mwatimangira matoilet amakono kuno kuchipalana fisi constituency. Tikuti zikomo kwambiri. Ndiponso bwana ndithokoze chifukwa cha programu imene mudayika kuno. Ndondomeko imene mudayika ya zolandira. Alipo ena adalandira bwana tithokoze. Tikudziwa poti tilipo ambiri. Zolandira zizufunika tichulukitsebe bwana. Koma potinu ndi bwana amene mumamva. Bwana tikudziwa kuti zimenezo zitheka ndi inuyo. Bwana mundilole ndipereke mawu awa. Ndimakumana ndi aziphunzitsi mukonstituency imeneyi. Ndipo aziphunzitsi ananena kuti ngati mayankhwana nawo bwana mukatithokozere ma promotion amene achitika. Bwana ndikupereka uthokozo umeneko on behalf of aziphunzitsi onse. Komanso mwachita chimodzimodzi ngakhala polisi. Zimenezi bwana mupitirize ngakhale pa 16 pano bwana. Bwana komalizira ndimafuna ndinene mawu awa. Mawu a Mulungu amanena kuti the word will never return void, but it will go and accomplish chimene Mulungu wanena chikachitika. Bwana ngati anthu sakakuvoterani Mulungu akadzutsa miyala ikavota ndithu mukawina inu bwana. Chifukwa chimene Mulungu wanena kuti chichitika chimenecho chichitika. Pamapeto pake kuno ndimafuna ndikuwuzeni mmene tikavotere. Pa 16 mamawa ife tikalawirira takatsegula 6 koloko koma ife 4 koloko tikakhala tafika kale. Ndipo tikakafika sitikachedwaso chizindikiro tichidziwa kuti mtambala wakuda. Ndipo poyambirira kavota ndipo bwana Lazarus Magathi Chakwera. Tikavoterani bwana chifukwa ife ndife anthu oyamika. Anthu aso akavotera Esther Salimu Sagawa kuno. Kuchoka pamenepo bwana anthu akavotera makhansala anga onse awiri. Patrick Makumba komanso Akasumbu. Bwana ndipo amenewo ndimati ndiyamikire kuti simudafuna kuti mungotidutsa koma mutipatse komoni ambuye akudalitseni zikomo. Bwana modzi mwa makhansala ali physically challenged Kasumbu. Sangathe kubwera apa koma ndi uyo mwampatsa kalemoni. Zikomo kwambiri. Ndimati ndikupempeni mutiyankhule masana wanu. Zikomo kwambiri Your Excellency. Kwacha kunoso simseveretsa osapweketsa kemwa wo ndinolimbikitsa mtima kwa basi ndipo constituency imeneyi koma nyanyo wani nudziwa koma iyenda bwino mtundu wonse nangatele alipo yalunga nazo votera Sagawa ndino angati mkamvotera ndino angati muvotera makansala bathu kwangu khalatu masabata atatu wani chitukuko ngati chichuchitika pano inu mukudziwa kuti tikumayenda mokhotakhota pena vaunjika zinthu koma chimenecho nchizindikiro kuti msewu ukozeka vani chifukwa misewu ina inkachita zimodzimodzi koma idakozeka lero ikuwala mtaunimu vani nanga alipo okayika kuti chitukuko chimenechi sichipitilira. Tsono okondedwa tiye ntipiritse patsogolo chitukuko ngati ichi. Ife tikumanga zinthu zokhalitsa kodi nga msewu jadachitira mwa sentimu nzona message timange misewu yokhalitsa vani chitukuko chokhalitsa vani cholimba tele Madam SPC ndi wonse ogwira ntchito za boma
amene muli pano imvani ichi, tonse tikagwirizana nkukhala masomphenya amodzi, muno ni Mkachere, muno muli anthu ochokera madera wonse wa dziko la Malawi. Chitukuko chimenechi sichikutumikira munthu mmodzi kapena mtundu umodzi, zikomo mandindi. Chitukuko chimenechi chikutumikira Amalawi wonse, tamvana kodi? Chifukwa munthu womafuna upepusa capital city ndiye kuti Malawi sawifunira zabwino. Chifukwa chitukuko chimenecho chiziyambira pano, uchita ngati waponya mwala pa chitapwi pakapena pa nyanja kapena pa dziwe. Mwala uja ukagwa pakati paja mafunde amapita mbali monse. Ndiye chitukuko chikayambira pano chifalikire dziko lonse, midzi yonse, kulikonse. Madzi aukhondo, magetsi, zipatala, kulikonseko tithandizane Amalawi. Koma mavuto aja kuti ngakhale kuno mpamba ochitira business mulibe, chifukwa choti nifi sinakupezeni. Tifuna nifi ija ikhale banki yokhazikika, aliyense ma business wake akhale wompindulira, azimayi akhale anthu akuti wapezanso mpamba womayima nawo pawokha nkumachita business nkumadzidalira. Zina zimene timachitirana tokha Malawi tiye tiyankhululukirana, koma sizabwino yayi. Wena wakuchitirani zinthu mwadaladala cholinga chakuti muzantukwana Chakwera, muzantukwana boma ili, koma ine nilibe ngawa ni munthu, ine sinifuna chipongwe ni munthu. Tifuna tingotukula dziko lathu likhale lokomera aliyense. Tagwirizana wanu? Tere kumkavota? Koma tuwena amachita phokoso teko sanalembetse. Inu mnalembetsa? Takweza limanja ntaona. Mori mwevota, President mkavotera nda, MP mkavotera nda, Kansala tuwina nuyu nakamba naye apa. Chifukwa ife timalola kuti aliyense akhale womasuka kuchita nawo chitukuko cha dziko lino. Even the physical challenge or anthu achalubino, palibe boma limene lalemba ntchito kusiyana ndi boma lino. Wena mazuza koma ife tuwateteza, komanso kuwapatsa mpata oti zeru zawo aonetsere ndi kutumikira Malawi chimodzimodzi aliyense. Zimenezo zipitilire badi, nangatilekereso panjira ngati. Inu ndi ine tiye tipititse chitukuko chathu patsogolo ndi mphamvu. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwambiri. Zikomo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula kwa khwimbi la wanthu lomwe lasonkhana kuno kwa Mgona mbali nayi kuli area 25 mu mzinda wa Lilongwe, ndipo ulendo wa mtsogoleri wa dziko linoyu ukupitirirabe. Choncho mmene mtsogoleri wa dziko lino akunyamuka kuno kupitanso kwa Kauma, ine Raymond Katayika tsopano ndikubwezereniso ku nyumba zathu zolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre. Zikomo. Chakwera Victory Tour. Simonga ime Chakwera mwachepa iyo. Antuni sikadzako kakangatira ule. Chakwera yungolimbikira akupitirira ndi Victory Tour kuchengetera mavoti yake omwe mu Central Region. Lero pa 23 August tiyeni tonse tikhamukire kokakumana ndi mashina achitukukowa. Malo ake nawa: Chuzira Trading Center, Area 23 Market, Sese Ground, Kenako uyo kwa Kandikole, Chinsapo 1, Chilimampunga Ground Kuntandire, Zebra, Area 25 Nsungwi, Mgona Ground, ndipo kukwangula zonse lero ndi Pakauma Ground.
mashini alipo angamake. Gemu hii nuguzani ni wadia mtolivu. Inu muguliza nkonono akusaka mavoti Chakwera. Chakwera vakuti fandira ilipya 2 biliyonira vaikwezgenge pa 1 trillion kwacha kuti vantu vanandi vapange mabizinesi, vapange ulimi, valembe vantu ntchito kuti ntchito zisangike. Ni ntchito yayi iyo. Ndikuthokozeni bwana kuti mupitiriza ndipo ife takonzeka kukuvoterani kuti chitukuko chathu chipite patsogolo. Amayi akangwemba choncho umangodziwiratu kuti gemu yapita kwa Chakwera. Tsono Chakwera ayutuyo ali mchikoka ndipo pafupifupi Amalawi onse akuti adzavotera Chakwera. Inuyo anzanu onse aja akuti adzavotera Chakwera. Nanga inu? Chakwera yuyu mashini achitukuko. Building a new Malawi will have to be a team effort every step of the way. I, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. I, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Do solemnly swear that I will well and truly perform the functions of the high office of President of the Republic of Malawi. So help me God. Bazindu zonse zomwe inu mwandichitira chimwambo chija cha zokonda amayi macheza chaka chino. Zokonda amayi macheza 2025 ilipa.